E kare mā, kua tino, tino waimarie tātou i ngā kaitātaki me ngā kaiako i te kapa o Te Rangiura o Te Wairarapa i a Te Korou, Whangataua rāua ko Ginia Silbury. E mihi ana ki a kōrua tahi, kei oku rangatira, tēnā kōrua, me kī pēnei ngā mihi o te hī whakamutunga ki a kōrua. Tēnā koe Tungāne. E, tēnā koe e hoa, e te Nane Koti, e te Nane Scotty, e te Manahau e mihi ake ana. E rawe, e rawe tēnā kōrero. Ko tēhea te wāhanga pai o ngā mahi katoa? Oh, ko te hī whakamutunga. Engari, Koia, e, e, koia. ko taku Marika. pātai, pātai ki a kōrua, kua āta noho rānei koutou o te kapa ki te arotake i ā koutou mahi, he wāhanga rānei e whakaaro ake nei koutou ināianei, oh, ka mahue te pērā, ka mahue te pēnei, pai katoa rānei ki a koutou ki te kapa ngā piropiro ki tā te kapa i mahi ai? He kaiako rā hoki māua e te manahau e pērā ana i ngā wā katoa, e hāpaki ana i ngā kutu katoa, ngā āputa katoa, engari kāre anō mātou kia āta whai wā ki te noho ake i waenganui i a mātou, ki te arohaehae i ngā pēheatanga, i ngā āheitanga me ērā āhuatanga katoa. Me te mōhio iho, Junior, i waipukitia te rohe e whakakanohi nei i tō kapa. He aha ngā kōrero o te wā mō ngā whānau o te rohe? E pai ana rānei koutou o te kapa, koutou me ō koutou whānau i tēnei wā i ngā whiunga a Tāwhirimātea? Nā, tēnā rā koutou e whakaaro nui mai nei ki, ki tēnei wāhanga o te ika. Ā, e karawhiuwhiu tonu ana mātou ki te hau, ā, ki ngā ua, Ā, hoi anō, āe, ko te hau te mea kino i tēnei wā e hingahinga nei ngā pou hiko, nā reira ko ētahi o ō mātou whānau kua hiko kore mō, mō te pō, mō te rā, e whakaaro nuitia ana rātou. I, i tōna tikanga kua, kua tū, ā, tā mātou whakatau, te kawe ake i a, i ngā taonga, ā, ki tō mātou kura, ki te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa, engari, ā, kua, kua kati te kura i te rangi nei. Katahi anō mātou ka hoki mai te whare o tō mātou whanaunga kua, kua waipuketia, ā, engari kai te ora te iwi, ā, i te kaha o te, ā, whītiki taua i waenganui i a mātou anō. Ā, anei e rere petapeta atu nei ko te aroha ki a koutou katoa ngā whānau o tēnā pito. E hoa, he, he, he tino atamai Kōrua ki te tito i ā koutou mahi i ēnei rā nei, ahakoa e tito ana mā tēhea kapa, tino atamai ngā kupu, atamai ngā whakaaro kei roto i ngā titonga i tēnei wā nei. He aha ngā kaupapa i hakaina e koutou o Te Rangiura, e waiatahia e koutou o Te Rangiura i tēnei tau i roto i te whakataetae Te Kahu o Te Amorangi, he karere rānei i roto i ngā titonga i tēnei tau? Ā, he nui, he nui tonu ngā kaupapa e te manahau hoi anō, me, me mihi o, o māua kaiako, nā rātou katoa i, i pēnei ai tēnei, tēnei atamai e kōrerohia nei e koe hoi anō. Ā, ā, ko te kawe ake i te mate o tō mātou whanaunga, tētahi o ngā kaihaka o Te Rangiura, ā, ko, ko DJ tērā, ko te whakamānawa i tō mātou rangatira nui, te rangatira nui o Te Wairarapa, ko Mike Kāwana tērā, ko te kōrero i te whakahokitanga mai o tō mātou moana i tērā atu tau, ā, ko te whakamānawa hoki i te whakatūnga mai o tō mātou whare nui i, ā, i tō mātou kura kaupapa, ko te tūhonohono anō i a mātou ki ngā whanaunga o Tamatea, ā, me te kawe ake i te, te karere matua o te wā, te karere matua pea o te wā i waenganui i a tātou i te iwi Māori, anā, ko ngā kūrakuraku. ā, i waenganui, ā, i te Pāti Māori me ērā āhuatanga, ā, e whakamahi nei te haka hei kauaka kawe i ngā whakaaro, whakaputa i ngā whakaaro, whakaihiihi i ngā whakaaro o te iwi. He nui a kōrua mahi i waho atu i te kapa haka, ā, kei roto i ngā kura, kei roto i ngā wānanga, kei roto i te ao pāpāho, kei hea ake, kei hea ake. Nō hea ō kōrua kaha ki te hoki atu Ki roto i Te Wairarapa, i Tāmaki Makaurau, ia te wiki, ia te wiki, ki te kawe ake i te kapa haka ki waenganui i ō kōrua whānau. He aha ki ō kōrua te tino pūtake, te tino hua e puta ake ana i te kapa haka me te kawe i te kapa haka ki waenganui i ngā whānau o Te Wairoa me Te Wairarapa? Anei e noho Anei, nei. me te mea e, e moe ana i muri nei, ko te whakahoki mai ngā uri ki tō rātou wā kāinga. Hoi anō he, he pūtake matua kai tēnā, kai tēnā mō tēnei mea mō te kapa haka, hoi anō kai, kai konei katoa, kai konei katoa. Me kore ake te whānau i te tungāne, ko, ko rātou hei, hei pakahi, pakihiwi kaha, hei tuara whānui mō māua i a māua e, e ngana nei ki te kawe i ēnei mahi i te reo, i te whakarauoratanga i te reo me ngā tikanga. Tēnā rawa atu kōrua. E mihi nui ana ki a kōrua, otirā ki a koutou, ko te kapa haka o Te Rangiura i toa whakaihuwaka i te whakataetae ā-rohe tuatahi o tēnei tau nei. Ka mihi ki a kōrua, ākene pea ka tūtaki anō tātou ki a tātou ki tērā wāhi hoko pihikete i te uru o Tāmaki Makaurau. Mihi ana ki a kōrua, ngā manaakitanga. Kia ora rā. Kia ora e hoa.